Helo, mae'n blesed gen I gyflwyno'r adnoddau hyfforddi ail-alluogi dementia, a greu gan Helen Lambert, therapydd galwadigaethol annibynnol a chyfarwyddwr cofio dementia training. Mae'r adnoddau hyn y gomisiynwyd gan Gofal Cymdeithasol Cymru ac Addysg a Gwella Iechi Cymru wedi ei datblygu mwyn hyfforddi staff rhengflaen I wella'r gofal a chymorth maen nhw'n ei roi I bobl sy'n byw gyda dementia a'i partneriaid. Mae'r adnoddau hyn ar gyfer unrhyw un sy'n cynorthwyo person neu bobl sy'n byw gyda dementia yn ei cartref ei hunan. Enghraifft, gweithwyr gofal cartref neu gynorthwywyr gofal iechyd, gweithwyr proffesiynol pythynol I iechyd fel therapyddion galwadigaethol, ffisiotherapeuddion, dietygyddion, gweithwyr cymdeithasol neu staff nyrsio. Mae'r adnoddau hyfforddi ail-alluogi dementia yn cyfuno amrywiaeth o adnoddau gwahanol sy'n ymarferol, yn seiliedig â gryfderau ac yn hyblyg. Mae rhain yn cynnwys fideo sy'n darparu egwyddorion arweiniol I gynorthwyo pobl sy'n byw gyda dementia, fideo arall sy'n cyflwyno positive approach to care fel ffordd o gyflwyno dillws sy'n canolbwyntio ar berthynas, gweithlyfr sy'n darparu gwybodaeth am ail-alluogi dementia, gwybodaeth am gynlluniau sy'n addas I dementia a gweithgareddau pwrpasol, a nifer o broblemau i'w ymarfer mwyn cynorthwyo dealltwriaeth o fynegu anghenion trwy ymddygiad ac emosiwn. Gellir mynd i'r afael ar adnoddau I gyd gyda'i gilydd neu gellir pori ynddyn nhw yn ôl eich anghenion unigol. Gallwch fynd i'r afael yn nhw ar eich pen eich hun neu fel rhan o gyfarfod tîm neu sesiwn addysgu mwy ffurfiol. Gellir ei defnyddio fel canllaw a chymorth ar gyfer gorchwylio clinigol. I sicrhau digon o ddewis, mae'r un cynnwys ar gael mewn fformatau gwahanol. Felly, gall rhywun sy'n gyfrifol am hyfforddiant neu orchwylio staff, enghraifft, gweithio'r proffesiynol pythynol I iechyd neu reolwr tîm, weithio drwy'r adnoddau mewn un fformat mwyn gwella ei gwybodaeth a'i dealltwriaeth ei hunain. Neu, fe allan defnyddio'r adnodd mewn ffordd arall I gynorthwyo dysgu eraill. Nid yw'r dysgu yn cael ei asesu, ond fe allai ei ddefnyddio I ddangos datblygiad proffesiynol parhaus, enghraifft, ar ôl I rywun gyfrestru gyda Gofal Cymdeithasol Cymru, neu fel gyfyniad gan gorff proffesiynol fel y Coleg Brenhinol ar gyfer therapyddion galwadigaethol. Darperu taflen I gyfnodi sylwadau. I gael eich mynediad chi i'r cynnwys I ddysgwyr a hun yn gyfeiriwyd, anfonwch e-bost at dementia@socialcare.wales. Os ydych chi eisiau mynediad I adnoddau I gynorthwyo dysgu eraill, nodwch ffolder hwyluswyr yn llinell pwnc yr e-bost.